Halo Bu, punya warung, punya warung muslim. Coba antar lima nasi, lima. Antar ke sini. Untuk orang muslim. Kalau enggak, Bu, enggak apa-apa, Bu. Bu. Ibu, kalau enggak apa-apa, Bu, biar jangan apa, Bu. Silakan aja di sana. Silakan di sana. Nanti kami apanya. Iya, silakan aja di sana, Bu. Yang maaf, bukan kami ini. Biar, iya. Bagi keluarga yang muslim, kami sediakan tempat di warung sana. Berketepatan bagi saudara-saudara kami yang muslim, iya, Julia Soto. Wah, nga ris be sude. Dohot do angka parhobas da. Nga be. Jadi mauliate ma. Di bagas nga ris sude. Dohot on dipasahat hami ma tu hamu pangoli ni huria nami, ala dison do hamu asa bilang hamu tangiangta. Nga, jadi boha parhobas nami? Oke. So maju hamu ingananmu molo songon i asa martangiang hita. Jadi martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami, na hutanda hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Hupuji hupasangap hami ma Ho na sumbadia i marhite asi ni roham di manogot ni. Ala hupangkilala hami do denggan ni basam, holong ni roham na tongtong pasisari pairingiring ngolunami sian ari naung hubulus hami sahat tu manogot on. Antong ale Tuhan, jumolo ma sesa dosa hahurangan hagaleonnami maradophon Ho nang sama hami. Patama hami tongtong mandok mauliate ro marsomba dompak asi ni roham. Diboto Ho do tangkas Tuhan di na marpungu hami di tongatonga ni keluarga ni amanami dison. Di na parjolo sada i na huholongi hami. O Tuhan, marsirang ma daging dohot mudar, marbangko roha dohot pingkiran. Alai mauliate ma di Ho ala hutanda hami parholong ni roha dohot ndang pasombuonmu hami di hagaleon nang di haluton ni ngolu i di parsirangan i. Huboto hami tangkas Ho do na mangalean paniraion, Ho do na mangalean di sudena las ni roha i. Antong hupasahat hami ma keluarga on tu adopanmu. Songon i ma hami na marholong ni roha na pungu di bagas on. Na naeng hupungka hami ma ulaon on, Ho ma tongtong na maniroi, margogoi, marbisuhi di nasa pardalanon ni acara i. O Tuhan, tupa do sipanganon dohot siinumon na rade di jolonami, jumolo ma pasupasu i Tuhan, asa hupangan hami mardongan mauliate gabe pargogo di ngolunami mudar na ias. Dalan tongtong mulaonnami tarlumobi pasangaphon Ho. Antong marsangap ma Ho pujionnami marhite Jesus Kristus, Sipalua hami sian manogot on sahat na ro di saleleng ni lelengna. Amen. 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 Martua ma na mangan. Laos suang songon i ma di angka tamunami na ro di partingkian on, molo tung nga rade dope sipanganon on, ro hita inang, ro hita. Jadi songon i ma di amanta raja, inanta soripada na liat na lolo di partingkian on. Songon hata situhu sipanganon rajanami, asa sititik ma sihompa, hodong ma las ni ruma. Otik so sadia sipanganonna da topan di partingkian on. Jadi tambai Tuhanta ma ianggo pasupasuna. Martua ma na mangan. Sirade dope amang, sirapan, nion dope amang. Tamu nami na baru ro. Jadi, nipatahak ma muse tu hamu pangula huria asa tutup hamu parsirapanonta. Martamiang ma hita. Gok pujipujian dohot hasangapon Tuhan disomba rohanami tu adopanmu na badia i di manogot on. Di sasudena denggan ni basam dohot asi ni roham Tuhan, na mangaramoti hami Tuhan sian naung salpu i sahat tu tingki on. Nang tu naeng ro pe ale Tuhan, asi ni roham tongtong na mangaramoti hami jala na mangiringiring hami. Lumobi Tuhan na di sangkapan ni rohanami di ari manogot on. Tuhan, diboto Ho do Tuhan angka setiap rencananami, rencana ni hasuhuton Tuhan. Tuhan, hupasahat hami saluhut rencananami, asa patulus Tuhan di bagasan dame dohot holong na sian Ho i. Ale Tuhan Debata, nunga simpul hami Tuhan marsirapan mangan indahan na nipatupa ni hasuhutonnami. Mauliate ma di Ho Tuhan, di sasudena denggan ni basam i. Pasupasu ma Tuhan hasuhuton na paradehon sipanganon i. Baloshon ma Tuhan marlipat ganda, gabe sukacita tu joloan ni ari on. Tuhan, pardosa na godang do hami Tuhan, badia anggo Ho. Jumolo sesa dosanami na godang i, asa unang alani tarambat asi dohot holong ni roham na laho sipasahatonmu dope tu hami. Marsangap ma Ho Tuhan, marmulia ma Ho, pujionnami ma Ho tongtong. Holan di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Sipalua hami na mangolu. Aleluya. Amen. Jadi mauliate ma, ala baru mangan dope hita, talean waktu ake. Nah, sotung tor didokkon hamu nga sai sirapan, termasuk ma hita namu asa jalo masuk jo na tapangan i. do torholak. Jadi ala naung jumpang do waktu, asa tapungka parmompoon. Parjolo hita na mardongan tubu pomparan ni si Pitu Ama, asa marnatampak hita, masuk hita tu bagasta. Laos suang songon i raja boru nami dohot simatua ni boru nami. Masuk hita tu bagas asa tajou saluhutna raja ni hulahulanta. Suang songon i ma di hamu pangula ni huria nami dohot raja ni hulahula nami Hutapea dohot Ambarita. Boha raja nami, raja i Hutapea, nga rade hamu raja nami? Gabe ma jala horas. Hulahula nami raja i Ambarita, gabe jala horas. Laos suang songon i ma di saluhutna raja ni hulahula nami di apala tingki on, molo tung pe so digorahon hami saluhutna mulai bona tulang sahat tu bona ni ari, tulang rorobot dohot hulahula na maranggi, naung dos ma rohanta disi. Tung pe hulahula nami dohot tulang nami na mewakili di apala tingki on di parmompoon, las ma rohanta saluhutna. Alani, saulak nai dipangido hami hita na mardongan tubu, masuk hita tu bagas. Tabege hata on, hita na mardongan tubu isak hita. Annon nijou raja ni hulahula hape, sai hera hulahula hita hata annon. Laos suang songon i ma na tuatua nami, raja nami. Nga be. Masuk. Jadi, untuk Ibu, minta tolong, Bu, kosongkan dulu tempat ini. Bisa nanti sebelah sana kalau kita. Ini tulang nami Raja i Simbolon dohot pangula ni huria, lumobi ma di natuatua nami, nga rade be hami raja nami di manjangkon na ro hamu tu bagas nami. Ro ma raja i hulahula nami saluhutna. Dohot di hamu angka raja ni boru nami, simatua ni boru nami. Laos suang songon i ma parjolo dipangido hami panarion sian hamu natuatua nami. Andorang so tauduti acara raja nami, boha raja nami, soal na naeng mompo omak nami on, boha raja nami, boi ma diangkat hami han jo peti uson raja nami, oke. Raja ni boru, raja ni boru nami. Hita na mardongan tubu tangkat. Anggo dung sai tagor raja ni boru berarti hita nama tong. Iya. Iya. Parapat otik nai. Iya. Nah. Jadi songon i ma raja nami, natuatua nami, dohot di saluhutna raja ni hulahula nami, tulang nami. Raja nami, na mangido ma hami panarion tu hamu. Pangidoan nami ma on parjolo, asa tung denggan nian acaranta, baru pe dung tapamasuk ma jo nian inang nami na saur matua on tu inganan parsatongkinan on tu jabujabuna, baru pe annon marhuhuasi hami taringot di angka adat. Boha raja nami. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami Hutapea dohot tulang nami Simbolon dohot Ambarita. ro hamu raja nami tuson, asa jalo hamu, asa diangkat tapamasuk ma borumuna on tu bale-bale. Nah. Hita hasuhuton sian nang hita deba. Hasuhuton sian deba. Nama dibaen waktuna. Santabi hita pe na mardongan tubu di sana, asa tinggal manjalo hula-hulanta. Aung sasahalak. Boha raja nami, boi ma raja i disi, Hutapea. Iya. Iya, jadi sada ma rohanta. Tangkap ma do tikar i. Buat jo nion jo. Aha do nion? Ya. Bunga i, annon pe ma, buat jo, buat jo, buat. I do, i do. Buat jo, buat. I do, annon pe ma. Buat jo kain na bontar on. Buat jo, buat. Jadi, sada rohanta. Unang adong na paluaon saleleng so sahat, dipartahanhon torus. Satu, dua, tiga. Unang adong na paluaon saleleng so sahat. Jadi boi ma ige. Olo. Ete jo, sabar jo. Sabar hita. Jadi, asa dos rohanta, jolo diangkat ma tu ginjang. Nah, jolo diangkat ma jo tu ginjang jo annon. Sabar jo, annon jo. Angkat ma jo tu ginjang, annon ma, unang jo, iya. Iya. Oke. Jadi, di hamu raja ni hula-hula nami. Hulean hami sangap tu hamu raja ni hula-hula, pabereng hamu raja nami borumuna, nga molo na hurang. Iya, asa tapadenggan. Nga be, bereng raja i ma, boha raja nami. Unang halahi, ai gabe hamu mangatur, sada hamu hita mangatur, nga dengke, nga be tulang, i do, molo dung songon i, buka hamu ma. Hita do mambuka. Buka hamu ma. Olo. Sahalak hamu mangatur. Molo adong gusting, gusting ma. Na maol hubereng ibuka. Rumah sakit ini. Iya. Iya. Jadi, sude nangkin na tapakaluar i, itiop ma jo ake, annon ma dipasahat ake. Jadi songon i ma. Jadi songon on ma direncanahon hami, di hita, lumobi ma tu hamu saluhutna raja ni hula-hula nami. Na parjolo, marhuhuasi ma hami sian bona ni hasuhuton. Na paduahon sahat ma tu pangula ni huria. Na patoluhon mandokkon hata ma raja i hula-hula Hutapea dohot Ambarita. Na paopathon mandokkon hata ma tulang nami raja i Simbolon. Na palimahon manauri ma sian natua-tua ni huta. Na paonomhon pampuhon ma hula-hula raja i Hutapea dohot Ambarita. Na paualuhon mangampu ma hami hasuhuton. Laos pasiahon itutup ma di bagasan tangiang sian hamu raja ni hula-hula nami dohot tulang nami, dos ma rohamuna. Songon i ma amang natua-tua ni huta, na boi dibaen hami acara di apala tingki on, di acara parmompoon di apala. Molo tung na hurang lobi, na lobi boi do taorui, na hurang boi do tabaen hami sangap parjolo tu hamu natua-tua ni huta nami. Mauliate ma di hamu Raja Situmorang. Nunga bagak be acara na pinatupanta i, uduti hita ma, tapatupa ma parmompoon i. Songon i ma sian natua-tua ni huta. Mauliate ma raja nami di hamu natua-tua ni huta nami. Pangido hami sangap tu hamu hula-hula nami raja i Hutapea. Gabe ma raja nami. Tu Ambarita, hula-hula nami Ambarita. Gabe. Tulang nami Simbolon. Gabe ma jala horas antong, sada ma rohanta, asa tapungka ma ulaonta di tingki on di bagasan angka las ni roha, dohot on sian hita marhuhuasi ma hami. Sian lumobi ma hita suhut on. Sahat tu hita hasuhut on, marhuhuasi. Dos rohanta. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Diala asi dohot holong ni rohana do boi hita di apala tingki on, di na naeng mompo ma omak nami naung saur matua on, laos lumobi ma dijou hami hamu pangula ni huria nami dohot saluhutna raja ni hulahula nami Hutapea dohot Ambarita dohot tulang nami, lumobi ma di hamuna tutu ni huta nami. Hami raja nami sian bona ni hasuhuton na mandok hata mauliate do na boi dohonon nami tu hamu, anggiat ma antong di hamu saluhutna raja ni hulahula nami, na olo do hami podaonmuna, di ma di apalagi di apala tingki on di parnangkok ni mata ni ari, di na naeng mompo ma tutu ina nami na saur matua on. Alani sian hami bona ni hasuhuton, mauliate godang ma dihatahon hami tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Sahat ma hita tu acara nomor 2, pasahat hami ma tu pangula ni huria. Mauliate ma di hamu hasuhuton, nunga dipasahat hamu partingkian on tu hami pangula ni huria, huria GPI Jalan Maranatha Manahul. Jadi dohot on pe, tamulai ma acaranta, asa marende ma hita sian Buku Ende nomor 449, parmusik nami, 449, Sai Solhot tu Silangmi. Sai Menyertai kamu. Puji Tuhan. Haleluya. Holong ni roha ni Debata ma mandongani hita, dohot dame sumurung na sian Tuhanta i. I ma mandongani hita mulai sian manogot on sahat tu botari annon. Anggo secara umur do lae, ibotongkon, ndang patut dope nian dohonon. Dongan tubu nami dison na pasahat hata. Na agak buti, agak buti tulang bentukna. Iya. Di parmompoon ni ibotongkon di bagasan manogot on, di parnangkok ni mata ni ari on. Laengku, na manguduti i ma hata ni hahanami na on. Tangkas do diboto hamu, hami ma tutu laemuna. Gabe raja nami. Na saleleng on laengku. Hira na hupaihut nangkin pangkataion ni amongkon. Denggan do tutu dibaen hamu. Gabe dibaen hamu. Mauliate ma tutu. Gabe dapot do sangap tutu di hami. Hulahula Hutapea. Alai molo hubuka ma saotik. Molo taringot tu parpinomparan tutu, ndang na manungguli sijangolan au laengku. Molo ibaratna songon suansuanan on, marurat do on, marbona, marbulung, alai ndang marparbue. Alai pos do rohangku nangkiningan, songon na hupaihut nangkiningan. Dibaen hamu gabe ibotongkon saur matua. Tung adong pe na nidapot ni ibotongkon. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di boru nami nangkin hulahula Manik. Ambarita ate, Ambarita. Rap manjangkon do hita tutu di partuaon ni iboto nami on gabe saur matua. Hape laengku, pasahaton nami nama ulos parsirangan, ulos pansamot. Nangkok hamu tu dolok, dapotan pabagana lomak, tuat hamu, dapotan aek dio. Ima tutu. Pinantikhon hujur di topa ni tapian. Tu dia pe hamu pinompar ni ibotongkon, suang songon i laengku, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Terbalik ini, ya. Adegan, hamu angka. Padenggan hamu. Jadi, mauliate ma para. Molo tung pe na hurang ate, nangkin ate. Ai, ba ma dohonon. Nangkin pe ndang pintor dipatangkas langkap tu au. Da? Ba ma tulang, ba ma tulang. Ndang haram da. Jadi ma, i ma songon ulos saput, ulos parpudi tu ho ito. Tung pe so bege ho hami ito na mangkatai saonari on. Anggiat ma manaputi na uli on, manaputi na denggan on tu pomparanmu, tu borumi dohot helam dohot pahompum. Sai anggiat ma tutu tangiangta tu Tuhan i dibege Tuhan. Sai hipas-hipas ma saluhutna pomparanmi. Songon i laengkon Situmorang on. Sai ditambai Tuhan ma ganjang ni umur di laengkon jala sehat ibana. Jadi tung songon i pe na boi hupasahat hami lae dohot hamu angka pomparanna songon ulos parpudi tu iboto nami on, ba las ma rohamuna, las ma rohanta saluhutna ate. Songon i ma hata na boi hupasahat hami. Tu ompa i pinasahat ma muse. Mauliate ma raja nami, dipatama hami, raja Ambarita, baen hamu raja nami, soaramuna raja nami. Jadi, molo sian hami hatamuna Hutapea, naung i ma hata nami, suang songon i nang naung tapasahat ulos saput, naung rap ma hita pasahathon i. Sidok boti ma hami, mauliate ma, hupasahat hami ma tu hamu muse. Mauliate ma raja nami, las i do pangidoan ni rohamuna i do na dipangido hami. Sahat ma muse tu raja i hulahula, tulang nami Simbolon. Ro ma hamu raja nami. Surat amang uda. Jadi andorang so sahat sian tulang, marende hita. Parmusik 452. 452. Na ro pandaon i bolon i, i ma Tuhan Jesus i. Didaoni na marsahit i, hisar dibaen Jesus. Uli ni barita i, laos ni roha bolon i. Sai dipuji rohangki Jesus, Jesus. Martangiang hita. Ulahan nami do mandok mauliate godang tu adopanmu na badia i Tuhan, ala huhilala hami do asi dohot denggan ni basam na mangiringiring langka nami sahat tu bagas ni amangboru nami dison. I ma ale Tuhan na dialap Ho sada ina na hinaholongan ni roha nami. Tuhan, marsirang ma daging sian daging, lungun do roha nami, mansai humatangis do angka sisolhot. Dibahen i ale Tuhan, Ho do sipangapul na sumurung. Apuli ma roha ni angka sisolhot, apuli ma roha nami ale Tuhan. Asa tulus hami manaruhon ina nami on tu paradianan parsatongkinan i. Tuhan, di sadari on pe Ho ma tongtong na jongjong, asa tong mardame sonang hami, i ma di ulaon ni parsaurmatuaon ni ina nami on. Jalo ma ale Tuhan, mauliate ma Tuhan, holan mangasahon Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jadi, pudi pe sakuate, ahu ma jo parjolo kan. Olo. Jadi hamu, olo, daong asa sijajar hami do. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, namboru nami, sisolhot ni iboto nami on. Dison hami jongjong tulangmuna. Nian annon mandok hata dope hami di alaman, alai na pasahat ulos sampe ma hami ate. Gabe raja nami. Jadi jolo pasahaton nami do ulos sampe on, paradihian. Baru pe annon angka tapasahat angka hata na uli, angka hata na denggan. Ima, borhon ma. Cukup menang. Dua mu dua. Eta, eta mu ma. Dohot ma tulang sapas. Olo. I do. Ajari. Jadi songon i ma amangboru. On ma ulos sampe tua sian tulangmu Simbolon. Tangiangnami do amangboru, anggo na pasahat angka pasupasu Amanta Debata do. Parhiteannami do on. Anggiat ma ulos sampe tua on, sampe ma di ho parhorasan panggabean. Ampehon ma. Olo, olo. Ima, olo. Jongjong ma hita muse tuson. Jadi songon i ma di amangborungku dohot di angka namborungku sisolhot di hamu angka dongan tubu. Molo sian hami sian tulang ma tung las rohanami di angka na uli, di angka pambahenanmuna, denggan do hamu ibotonami on, tung mansai las rohanami. Songon ulos na hupasahat hami, ima goarna ulos sampe tua, sampe ma tutu parhorasan, sampe ma panggabean di hamu amangborungku dohot sude angka pinompar ni amangborungkon ate. Ima tutu. Jadi eme ni Sitambatua do parlinggoman ni siborok, Amatua Debata do silehon tua, horas ma hita diparorot. Ima tutu. Sahat solu sahat tu borngin ni Tigaras, nunga hupasahat hami be ulos sampe tua i. Asi ma roha ni Tuhan, leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Sada ma, olo, olo. Jadi mauliate ma rajanami di hamu tulangnami Simbolon, rajanami, sai kataon ma hami annon di angka hatanami tu hamu saluhutna, rajanami. Sahat ma muse manori na tua tu na hutanami. Mauliate ma di hamu Raja Situmorang, songon i ma nang di raja ni hulahulanta Hutapea Ambarita dohot tulangta Simbolon, lumobi ma pangula ni hurianta na sian GPI Jalan Maranatha Pardagangan. Di na patupahon parmompoon ni dainang naung saur matua i. Di hamu keluarga besar Situmorang. Gabe, rajanami. Nunga be taulahon, nunga be dos tahinta, nunga be tarjalomuna songon hata poda, hata sipaingot, tarlumobi ma tangiang sian hurianta nang songon i sian hulahulanta nang tulangta. Antong hata ni situatua ma dohononnami sian hami natuatua ni huta. Baliga ma pagabe na tinabotabo-an. Arinta arimu do gabe Raja Situmorang songon i raja ni hulahulanta dohot tulangta. Ai nunga tangkas huria hami hamu marsipaojakan jala marsipaolooloan. Antong sahat solu tinogu ma tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu. Sabean huhut ma horas-horas. Antong di na uduti hita ma na. Tauduti ma muse, tapi ado berita sahat ma tu raja i.